Lo chupó, le va a pegar. Le chupó la copa. Sí, le va a pegar, lo estoy grabando. ¿Eh? Le va a pegar. Puta, y ese viene vuelto madres, Es que cabrón. lo chupó. Lo digo bien. Ay, qué cagado. Se lo va a llevar, Miguel, se lo va a llevar, se lo va a llevar. Oh, la madre. Oh, su madre. Caía. Hey, Chris. Yeah, go ahead.